Hebrews mite henga lekhathot, bung 12, chang 1na pat chang 29 chan. Athupi: I Pau Pathen. Chang 1. Chuti ahi jeh chun eihon jong hettohsahna meipi nasatah in eium kimvel jeh u hin, einohphahsah jouseu le ichung uva kai jing chonsetna hi pailhau hitin, imasang uva um kilhaitetna lampi ahin thohhat tah in lhaiju hite. Chang 2. Chule itahsan suhchamkim le lamkaipi puipen Jesu lam kat jing u hite. Aman amasanga thanopna aum jeh chun, jum le maimohna nahsah louvin, thingpel geijin athohlhum keijin, Pathen laltouna jet lama atoutan ahi. Chang 3. Hijeh chun lhagao lama nalel uva nalhahdah louna dingun, chonse hon ama douna a nelkalna thu aseiju thohlhumpa chu gelun. Chang 4. Nangho chonset douna in thisan soh leuvin napang hih laijuve. Chang 5. Chule kachapa, Pakai gimbolna ngaisah louvin bol lou jenin, chule aman nasosal tengle lhahdahna neihih helin. Chang 6. Ajeh chu Pakaiyin angailut chu agimbol ji ahi. Chule aman ala achapa chengse chu ajep jin ahi, tia chapa hova nahounau tilkhouna chu nanghon nasumil tauvin ahi. Chang 7. Nanghon nathoh u chu nakisungse nau ahi. Pathen in achapate bola nabol u ahi. Ajeh iham itile apa sungse lou chapa koi ham? Chang 8. Chate jousen athoh cheh sungsena a chu naum lou ule, nangho jaocha nahiu ahi, chate tah hilou nahiuve. Chang 9. Chuche kalvalin eihon tahsa lama eisungse dingu pate ina neijun, amaho chu ina ging lheh jiuvin ahi. Chuche sanga chu ihinna dinguva lhagao ho Pa thua chu ihanun cheh lou dingu ham? Chang 10. Amaho chun nichomcha khat dinga amaho phasahsah a eina sungse tahbeh jiu ahin, amavang chun eiho phatchomna dinga ama thenna chu ichan theina dinguva eigimbol jiu ahi. Chang 11. Gimbolna jouse hi apet le lungnopna ahipoi, lhasetnan akigel bouve. Ahivangin khonung le hichea kon chun, chutia gimbola umho ding chun, aga lungmon umtah chonphat asoh jin ahi. Athupi: Pathen lungset donda jeh a gihsalna. Chang 12. Hiche jeh chun nanghon khut kikhai lha le khup ngoite chu jejangun. Chang 13. Chule elbai lamvaite lampi a kona nodoh a umlouva, boldama aum johna dingun, nakholhahna diu lampi kisem jangun. Chang 14. Mi jouse toh kichamdela umna le thenna chu delun. Hiche thenna tailouva chu koiman Pakai chu amu lou ding ahi. Chang 15. Kihong phauvin, ajole mi khat tou Pathen lungset lhinglel um khantin, thilkha jung hung dondoh in sumovin natin, mi tamtah suhboi in um geh ninte. Chang 16. Ahiloule khatvei neh mana apenpi agoulo ding joh a, Esau banga Pathen jalou le akideija ajonga um geh ninte. Chang 17. Ajeh chu Esau chun khonungin phattheina gou chu lo ding alunggot tena, Mitlhi puma gunchu tah a ahol vangin, lungheina gomkom amu lou jeh in paijin aumtan ahi, ti naheuve. Chang 18. Nangho mol tohkhah thei le meijaka, meivom muthim khopi hui. Chang 19. Sumkon gin chule thu kisei oginna a hung nahipouve. Hiche ogin jate ho chun aja uva thudang kisei be louna dingin ataovun ahi. Chang 20. Ajeh chu ganhing jengin jong mol chu atohkha a ahile, songa selih jeng ding ahi, tia thupeh chu amahon athoh theilou hel u ahi. Chang 21. Chule hiche thilmu chu kichat um behseh jeng ahin, Mosen, keima kakicha behseh jengin, kakihot hot jengin ahi, ati. Chang 22. Ahivangin Zion mol, Pathen hing khopi van Jerusalem, vantil sang som sang ja. Chang 23. Vana amin kisun apeng masa ho khopi len le houbung mi jouse thutan Pathen, michonpha lhagao suhchamkima um ho. Chang 24. Kitepna thah palai Jesu chule Abela sanga phatna chungnung jo thusei thisan thekhum hicheng muna hingjoh chu nahi bouvui. Chang 25. Chingtheijun, thuseipa chu jop dakhauvin nate. Ajeh chu leiset chunga thupepa jop lou bon asochat louva ahile, vana kona, van thupepa a kon chun kiheimang leu hen, sohcha louhel ding ihiuve, ti hi gamchengin akichenin ahi. Chang 26. Hichea chu a-ogin vannoi leiset aloling jeng ahi. Tuvangin aman thu atepmin, keiman khatvei vannoi leiset jeng seh hilouvin, van jong kaholing kit ding ahi, ati. Chang 27. Hichea khatvei kaholing kit ding ahi, ati hi, longlou thilte ho chu aum jingna dinga thil kisem, thil long ho chonmang ding ahi, ti ahetsahna ahi. Chang 28. Hijeh hin eiho longlou gamchanga ihitah jeh u hin lungsetna neiju hite. Hiche vanga chu eihon gin le jathoa Pathen lunglhaina lhacha ipan theiju ahi. Chang 29. Ajeh chu eiho Pathen chu kahvam mei ahi. Hebrews mite henga lekhathot, bung 12, chang 1na pat chang 29 chan.